Maswera Banji ya Malawi, chigawo cha kumadzulo kuno. This is Comrade Mtanywa on Limpopo FM. Choyamba ndofuna ndiyambe kufusa fuso. Kodi John Banda ndi Crispin Mpesi mainawa akufanana kapena ndi maina awiri osiyana? Ndikufuna ino Malawi kumene muli ino uko muyankhe. John Banda ndi Crispin Mpesi mainawa ndofanana? Chigawo cha kumadzulo ndabwera ndi uthenga umene wachoka kubanja limene amalata akhala akulengeza kutenga zipikicha za anthu ndikumatumizira anthu ku State House kuti Comrade Mtanywa tampeza. Uthenga umene ukupita kwa amalata ndionena kuti amalata akakhala akuti koyamba ndi komaliza kumaseweresa anthu amene inu simukwaziwa ndikumaganizira kuti ndi Comrade Mtanywa. Ndiye ndikupereka uthenga umene wachoka kwa akubanja kwa akondwani umene apire malata akunena kuti ameneyo ndi Mtanywa. Ndiye akubanja akumbumba anena kuti apire malata kamene kakakhala koyamba ndi komaliza kwaseweresa anthu mu dziko la Malawi. Uthenga umene ukuchoka kwa akubanja kumene apire malata akuganizira kunena kuti amene yoyo ndiye Comrade Mtanywa. Akunena kuti aka ndikoyamba ndikomaliza simuzamuseweresa so munthu mu dziko la Malawi. Ndapasidwa uthenga kuchoka ku akubanja kwa akumbumba kumene apire malata mwakhala mukuyankhula zobwebweta, mwakhala mukuyankhula zinthu zimene zisali zimenezo kuuza mtundu wa Malawi, komanso kupita ku State House kukauza mabwana anu, kukanamiza mabwana wanu kuti Mtanywa uja nduyu pamene mukutchula dzina la munthu wina. Ndiye uthenga umene wachoka kwa akubanjawo akunena kuti apire malata muona polekera ndipo akakhala koyamba ndikomaliza simuzaseweresaso munthu wina aliyense. Anthu akumulanje ndi anthu aulemu, anthu akumulanje muzamva kuwawa ndipo zimene zizakuchitikireni amalata nokhaso muzadabwa kunena kuti kodi chikuchitika ndi chani pakati pa moyo wanga. Mwakhala mukwapusisa anthu, kumanamiza anthu, kumanamiza mabwana anu, kumauza ndani ndi cholinga chonoti mupeze mabenefit. Ndipo posachedwa pompa munthu wina anamangidwa mu dzina la a Comrade Mtanywa. Nditokoze apolisi atafufuza munthu uja amutulusa. Ndofuna ndiyamike apolisi mutapanga kafukufuku wanu kumpoto munapeza zonoti munthuyi sameneyi si Comrade Mtanywa. Amalata atenga zithunzi za anthu ena ndikuzipereka ku State House kunena kuti Mtanywa uja ndi ameneyi. Pamene akafusa maina sakutchulaso za Mtanywa, akutchula maina a anthu ena. Ndiye amalata ndikupasani uthenga umene wachoka kwa akubanja kwa anthu amenewa kunena kuti muona polekera mpamene mudziwe zonena kuti kumulanje ndi kugulisa masache ndi kugulisa masiponje ndi zina zotero sizikugwirizana. Inuyo pangani ndale, asiyeni anthu amene mukuaganizira kunena kuti uyu ndi amene ife tikumufuna. Ndi anthu akumbumbako akunena kuti inuyo akuonesani. This is Comrade Mtanywa on Limpopo FM. Uthenga umene kuchoka kuchirazulo kumbumba ya Comrade Mtanywa kupita kwa apire malata.
mwalo wankati mukuipisa mbiri za anthu ena kumanamizira kunena kuti mtanyiwa akumbomba kwa antanyiwa akuperekanso chenjezo kunena kuti abire malata zimene mukupanga ndi zinthu zimene zili zosapasa ulemu kwa anthu ena chifukwa mukuyankhula zinthu zimene zisali izo. Ngati inu mukumfuna comrade Mtanyiwa munyamuke mupite kwawo kuchilazulo mukafike pa khomo pa Antanyiwapo mufufuze kuti kwa Antanyiwa ndikuti, ndipo afumu Antanyiwa ali okakulandirani, ali okondwa ndikukakulandirani ndikukakuuzani kunena kuti uyuyu ndi mzukulu wanga, chimene walakwa ndi chani, abire malata. Anthu akuchilazulo akunena kuti mukapitiriza zimene mukupangazo mukalimbana ndi Mtanyiwa mutanyulidwa. Amalawi ndi nkhani zambiri, koma chifukwa cha kuchuluka kwa ntchito kuyenda apa ndi apa muziwa dzulo kunali mademonstration aja anapezeka kuti alephereka chifukwa cha mbuli zosaphunzira, mbuli zopita ku skulu, komanso usogoleri umene tili nawo wopanda ndovuta kuulongosola. Usogoleri umene uli mdziko la Malawi ndovuta kuulongosola chifukwa unazilongosola okhakale kunena kuti sumadziwa kena kali konse. Nde zonse zimene zikuchitika mdziko la Malawi zikungokhala zonena kuti palibe chimene chikudziwika. Amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti pa Thyolo police station ma juniors akukumana ndi mavuto akulu chifukwa cha azisogoleri amene ali pa Thyolo police station. Anthuwa akumatumizidwa kupita kunchalo kukagwira ntchito, ndipo akapita kumene kucha akumauzidwa kunena kuti akuyenereka kupasidwa ma allowance, ndipo ntchito imene agwire kuchokera Monday kukafika Friday akuyeneka kulandira 140,000. Koma Malawi ndizomvesa chisoni kunena kuti akabwerera akachokako kunchalo kucha kubwerera kupita m'manyumba mwawo akafika ku Thyolo pali akulu ena amene akumauza kunena kuti ndalamayi ndiyofunika kuti tigawane. Munthu walumidwa uzuzu, munthu wachoka pa khomo ndikupita ku field, ndalama yake ndikukhala 140,000. ino amene mmakhala ku South Africa 140,000 panopa ndi 1,200 rand, 1,300 rand, imene kwana 140,000. munthu akupezeka zonoti wakagwira ntchito 1 week akukalandira ndalama imeneyo ngati allowance, akabwerera kukafika pa police station ya ku Thyolo kuli kagulu ka anthu awa assistant superintendent Hastings Kunchenga, komanso kuli operation 1 ndi Y2 amenewa, komanso kuli officer in charge ndi SACP Francis Chisoti, ndipo kuliso a Francis Chisoti, komanso kuli officer ndi senior superintendent Johnny J. Jairos ndi SCIO achakwana. Anthu amenewa akumauza anthuwa kunena kuti pakufunika kuti
mutipase ya Merisha akuti chiyankhulidwe chimene chocho kuti anthu asamadziwe. Mutipase ya Merisha kutanthauza kunena kuti ndrama zimene abwera nazo kuchoka kunchalo zija agawane pakati 140 ija agawane 70,000. Izi ndi zimene akuchita mabwana apatolo police station kuachitira ma juniors awo. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Musaiwale kunena kuti programu yathu akutipasira ndi aja Transkuria kapena kuti Translimbani amene amapezeka kunchewu ndipo kubalaka, ndipo mukhoza kuayimbira pa 088-797978. mukhoza kuayimbira foni yawo ya ku Malawi 083797978 kapena ngati muli ku South Africa ayimbireni pa manamba awa 078-2032134 078-2032134. komanso nambala ina mukhoza kuapeza pa 078-728-9850. mukatero mulumikizana ndi a Translimbani, ndipo owanyadira amangoti antaja amenewa akutengerani katundu wanu ku mzinda uja wa Pretoria popanda vuto lina lililonse, ndipo katundu wanu sasowa, ndipo akakusirani mpaka ku Malawi, mpaka inu musafika paja ponyada pomanena kuti galimoto yangayi ndagulayi ndikufuna munditengere mupite nayo so ku Malawi. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Ali dzulo kuna gwanji dzulo. Amalawi taona dzulo umbuli wa usogoleri mdziko la Malawi, ndipo takhala tikulandira mafoni ngakhale tili m'Malawi momuno, takhala tikulandira mafoni ochuluka kuchoka kwa azathu maiko akunja kumafunsa kuti Mtanywa, what is happening in your country? Anthu kufika potenga zikwanje pamaso pa apolisi. Kodi apolisiwo ndi aboma kapena apolisiwo ndachipani? Ine sinachedwe kuyankha, ndauza kuti APMF onsewa ndi achipani, kutero ku analembedwa ntchito ndi chipani, kutero ku boma limene likubweralo onsewa azachosedwa, ndiye kuti boma limenelo lizalemba APMF amene azizagwira ntchito yotumikira Amalawi. I'm very happy and very excited kunena kuti apolisi onse anali pa duty dzulo APMF, apolisi onse ama uniform anali pa duty dzulo, maina awo tili nawo pa Limpopo FM. Chimenecho chandisangalatsa kwambiri. Ali achionenepa achoso mulinawo dzina lawo. Wonenepa uja dzina lakenso tili naye, amathamangisidwa ku ofesi ya Ford uja dzina lakenso tili nawo, kutero ku apolisi amene ajawo onse aja ndi IMCP, ndi IMCP osati aboma. Apolisi aboma akanatha kwagwira anthu amene anatenga zikwanje aja, chifukwa zimene zija Amalawi zachitisa manyazi dziko la Malawi, zachitisa manyazi dziko la Malawi. Ena akhoza kuzitenga zinthu zija ngati zopambana, koma boma lawo Malawi lachita manyazi. Anthu ambiri akunena kuti
There is no security in Malawi. Tikhala bwanji ndi security ku Malawi pamene ame komanda maphunziro ake ndochepa. Munthu analekeza form 4. Ndi security ikhala bwanji yokwana. Maphunziro ake ndochepa. Tikatiso anafika form 4 kulakwisa. Ndiwa JC alibe MCE ame komanda. Sindi kudziwa kunena kuti zinakhala bwanji komano sisodabwisa ndi chifukwa chonena kuti president ananena kuti iye isiodziwa ndi chifukwa chosadziwa anakatenga munthu ndikumpasa ame komanda amene anali wa form 2 ndizomvesa chisoda Malawi ame komanda wa form 2 ndikumpasa udindo waukulu ngati umene uja alibe MSCE analemba ame komanda apiri anakalemba maeso aku military katatu konse kulephera kanamba 4 ndikhale a minute pachifukwa ndipo mzimu wa munthu ameneyi uwuse mumtendere. Amen. Muntu wina wa ku Nigeria ndamene analembera apiri maeso kuti apeze certificate ya ku military. Lero anakasankhidwa ndi a president kukhala komanda. Amalawi, do you think tingakhale ndi chitetezo chokwana munthu amene alibe maphunziro a military bolaso chisale ali bwino chisale he is a well qualified military guy tili ndi ame commander amene he is not qualified komano sizodabwisa nanga sana sankhidwa ndi president amene anatuza ife Malawi kunena kuti ine nichudziwa anthu amene ndizigwira nawo ntchito ndi amene ati azindithandiza. So we are not getting surprised. Simene kuziwa ndikuchenga zikwa njezo. Amalawi programu yanga ya kumazulo ndifuna ndimalize chonchi mawa ndibwera ndi programu yokhazikika ya nkhanga zaona chigawo cha kumamawa ndifuna ndikuuzeni zimene zikuchitika ku barracks. Azimaya akudandaula kuti sakuyenderedwa kuli milandu ku barracks. Azimaya aku barracks sakuyenderedwa ndi maipiri. Kodi chachitika ndi chani kuti asamaye mnderedwe? Amalawi dzulo kumademo omwe alephereka azipani zotsutsa pamene azipani zotsutsa anakwakumana ku office ya Ford kumene amakambirana kuti way forward ikhale bwanji. Ndizodabwisa kunena kuti kumeneku anthu ena anachita tipi kunena kuti kwabwera wa polisi amene watumidwa amene wakhala akwasatira anoma ni chisale kwa nthawi yaitali kuti aaphe
ndizomvetsa chisoni. Wa polisi ameneyi wakhala akugwirisiridwa ntchito ndi aboma kumamtumiza ku nyumba kwa achisale ngati garden boy, ali ndi maplani onena kuti akapha achisale. Wa polisi ameneyi wakhala akumatumizidwa ku nyumba kwa Peter Mutharika ngati wa garden boy, koma ali wa polisi. Ndicho linga chonena kuti akapange mishoni. Komano mulungu wathu ndi mulungu wa moyo. Amalawi tikuyenereka kuti tithokoze kwambiri kunena kuti ma demonstrations amene alephera dzulo, kapena ma demonstrations amene anakhazikitsidwa dzulo, anali ma demonstrations amene amafuna kutiululira. Ndi Limpopo FM inanena kunena kuti ma demonstrations amenewa ngati alephereke, ndiye kuti chimene chikuchitika. Limpopo FM ibweresa audio imene ikulongosola za anthu za mmene zinachitikira ku Chikangawa. Koma Malawi ndikufuna kukuwuzani kuti our God is alive. I'm saying our God is alive. AY win one. AY win one. AY Jesus is coming again. Muli bwanji nonse, seventh day tiyamike mulungu wakumwamba kunena kuti iyeyo ndi amene amabweretsa mavumbuluso. Munthawi imene sichikulembekezera, iye ndi pamene amabwera ndi kutipasa mavumbuluso. Tiyamike mulungu wakumwamba kunena kuti Howard Kambala ndi wa polisi amene wagwidwa dzulo. Wa polisi amene wagwidwa dzulo, wa polisi amene wakhala akwalondola Anomani Chisale kwina kulikonse kumene akupita. Wa polisi amene wakhala akupanga za moyo wa Peter Mutharika kuti athane ndi Peter Mutharika. Koma ndithokoze mulungu wakumwamba kunena kuti siku la namba 40 linakwana, Howard anagwidwa. Ndipo mufoni mwa Howard mwapezeka message yonena kuti this is the last mission for Peter wa Mutharika. Ndipo ndithokoze kunena kuti telefoni ya Howard ili mmanja mwa Limpopo FM. Achisale tithokoze potenga telefoni ya Howard ndikuwapasa Limpopo FM kuti awerenge zonse zimene zili mmenemo kuti auze mtundu wa Malawi. Yakina comrade mchanjo Fuzani muone kusa sigo chirungamo muone Fuzani Isa Malawi nikamona tela kumamba Matembeleo wabere wa iwe ni bajala Uinde sola Isimu yanzu na iwe Amalawi mungakhulupirire, Amalawi mungakhulupirire Howard atagwidwa popasidwa mafuso. Aululatu ndeli Limpopo chonena kuti izitengaso ma audios ndikuulusa ndichani. Tisungire nthawi ya kampeni audio imeneyi. Audio imeneyi tisungire nthawi ya kampeni kutera kuso audio iyi ndikuifa Limpopo tikuitumiza kuzipani zosusa Enoch Chihana ndikutumizirani audio imeneyi. Achisale you need to get my number ndikutumizireni audio ya kuchikangawa mukhale nayo. Anthu amenewa tatibule nthawi ya kampeni ndikufuna zipani zonse zotsutsa atupere muluzi get my number ndikutumizireniso audio imene ya kuchikangawa. Anthu amenewa tatibule ineyo waulula kale wa polisi zonse ine audio yangayo izangokhala yonena kuti Funaso depende na platform Limpopo FM
kulimbikitsa dziko chilungamo. Pempheso pakili Blues TV. Amalawi ndi kunena pano wa polisi ameneyu waulula kunena kuti wakhala akutumidwa ndi Lazarus Chakwera, akutumidwa ndi Ax Mwanga, akutumidwa ndi Richard Chimwendo, akutumidwa ndi Kenneth Kaleng'oma kunena kuti apange chotheka kunena kuti amuphe Peter Mutharika, komanso apange chotheka kumupha Norman Chisale. Ndiye chimene amapanga amamutumiza munthuyi kukagwira ntchito, ku nyumba kwa Norman Chisale ngati wa garden boy, ndi cholinga chonena kuti mpaka akapeze mwayi wonena kuti athane ndi Chisale. Howard aulula kunena kuti Lazarus Chakwera, Richard Chimwendo, Ax Mwanga, komanso Kenneth Kaleng'oma, anthu amenewa nda amene amamutuma kunena kuti aphe former president Peter Mutharika, komanso aphe Norman Chisale. Ndete kuti foni ya ameneyi ili mmanja mwa ife ari Mphopo FM kuti tingochosamo ma information onse Amalawi, ndikupasani ma contact onse amene anali mfoni mwa wa polisi ameneyi. Ineyo Comrade Ntanyo ndikupasani china chilichonse tili mu dziko la democracy, anthu muziziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nchifukwa chake boma likudana nane, boma likundisaka. Nchifukwa chake amalata afika pomaka chula maina anthu amene osalakwa kunena kuti ameneyo ndiye Ntanyiwayo. Wagwira viti Komasoguluza kwa Malawi kusaneneka. Oditile kwa nifayaji madansawo. Sikiza iwara ifayaji ya wayowawa. Iyansa yose. Akuti ineyo ndinaliso mmozi wa anthu amene tinapita kuchikangawa kukapha chilima ndi anthu ena aja. Waulula. Amufusa unapita ndi ndani? Anapita ndi Dala Kadula, napita ndi Eric Pakamisa, napita ndi Who, napita ndi Amonlo, napita ndi Chisisito. Waulula wa polisi, anthu nonse amene munapita kuchikangawa wa polisi wakuulula nitu. Osatine Comrade Ntanyiwa. Ndikuti ndikhala Malawi ndikukubweresera ma message onse amene ali mfoni imeneyi. Foni itu ili ndife ari Mphopo FM. Kakunzira kuti muntu sokuma konda dziko lako. Konda mbendera ya dziko lako mpaka nakulichera. Achakwera mulimba pa Comrade Ntanyiwa, koma mulimba. Ndrama zimene zaperekedwa zulo 100 million, Achimwendo apereka 100 million kwa anthu onse aja maona achikwanje aja. Onse azikwanje aja, anyamata onse anapita kuchikangawa, ndrama zonse zikasonkhezedwa pamodzi zimene anatulusa Achimwendo 100 million kulepheresa ma demonstration. Za mambo wange mwana nalamula mauwa kuya. Ndendi kufuse
na Malawi ndikufisira Malawi ntchito imene akuigwira achakwera angononga ndrama ntchito imeneja inali yonena kuti ma MP nduna zaboma sizipita kumene kucha kukauza anthu kuti tenti kavotere akungononga ndrama kuteroku anapanga dala akuti cholinga ma demonstration alephereke iwo akhala ndi apolisi ambiri nanga atagwidwa wa polisi uyu zatheka bwanji kutuluka magalimoto 17 apolisi kukamusaka kunena kuti tikumufuna munthu wathu pamene manna zono kuti mukhala muli kumchinji mbuli zanthu. Poisonous mushroom. No. A man dies when he's forgotten. My brother Ararwa, I need to congratulate you. Ndimamvesera audio ya Ararwa. Mawa amene andigwira amene ayankhula Ararwa. Mawa amene andigwira muntima ndonena kuti amene ata apeze mulungu amene amapemphera chakwera. Mulungu ameneyo akufunika amenyedwe olo aphedwe chifukwa ni mulungu oyipa, mulungu amene sakulola chakwera kuti amve mavuto anthu. Achakwera ayiwala kunena kuti analowa mudziko chifukwa cha ma demonstrations. Komanso Amalawi tentinene chilungamo tizimvera chisoni chakwera. Mawa jana ninaona sindidziwa kanthu munthu uchati samadziwa kanthu. Ndikatero so pa Limpopo FM tisiyana Malawi. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndakusungira ninkuti wa ku military kodi zikukhala bwanji. Amayi komanda chikuchitika ndi chani kodi tibwera tikuuzeni ndi zambiri za ku polisi zimene zikuchitika. Apolisi akuzunzika angoyimisidwa munsewu osapasidwa olo ndrama inayi yonse. This is Comrade Ntanywa. Don't forget tomorrow is the Friday special. Mulibwanji ku State House. Yatipeza ku State House ndipo mawa ndi chapa State House yose mawa ndi kuchapa State House yose. Mulibwanji. Dalio. Mulibwanja gangata ali imene ndiye itiso ndangati ndipereke mwana gangata mulibwanja. Amalawi nonse amene mmakonda Limpopo FM ndikufunireni usiku wabwino. Amalawi amene mmakonda Comrade Ntanywa ndikufunireni usiku wabwino. Amalawi amene mmalikondanso dziko la Malawi ndikufunireni zabwino. Welcome Vincent Silence. Welcome back. Kukugwira chifukwa chonena kuti iweyo ndiwe Comrade Ntanywa zazi. Club Junta, building better Africa.